ladang itu media besar untuk sampai paksi kardom pajerik lo. Masih ini dak ning untuk arani athema itu 2005 pen kepu pinian piningkan resir kep nangting lo. Lasu litum dak ni litum chargim kepu lagi ni litum ahopet ni di kepu abang kilo. Athema niltum dak cicini ne pin pen koson si niltum laso ani ki puji ma po bangke niltum cicini ne athema halaso ani non pining ason tuwi ason lokhi puja ajo se laso ani ke bang halada dap pini adap ason se ani se ke bang lo nang lasi laso konsil bas ke bang pai truck ra aciti malom se bang lo pas konsil bas amasi aso konsil bas along kusami niltum pasang kok pen alang lipan same daivar phanta hudi pusi pen si daivar bang ke nepali pu ajok se hala bang ke jok nang jok lo lapen ilitum karbi makarbi phan si hala su nang wai soi pen ilitum hala su adai ve pin pen nang ke thu nang ke that pen pu same ilitum phonang lo la swani lapen det pen abang ke aphi jong pu same hamdan konsil bas bang thu hala so long pu same pinang an itum karbi makarbi ke itu makan postame hadak angton an cine khoi lu pen postame kok inang pen gari ar lu pen si gari pen amat same me kai to hada swarni kasi la an ning honduk itu nil tum la swarni chip tek hepin pen ada epin pen chapim arat kaso kipuna kasi lasu kipu ani abang ke nilitum north east angkang pen nilitum chapim prisek hello nitum kipu nai kitinai सरकार तुम पुस्तमे alang तुम तमे इंसाई पॉन पे में नंगी पुसी kasi laso insai pon pe me pen pusi hala so pen nili kamat hadam la pensi ili tum karbi anglong arat along pusi tame itu pobom lo la puson akatek heng abangke kasi pini an abangke nili pus tame ning honduk pik athemani ritu mithang hemi hom pupon pe pusi tame nil tum don rap abangke nili hem nil tum tame nili lo hai pen nama tame don rap along ke pu iklong lo ala suarni la pena bangke don rap ai selo larong is Bulog istum dak chatim doning koi rapho mate munit pustame bang koi rapho amunit da bangke ladang student atum pustame phonang lo ladang garia lo lapena bangke kado be ladang itum is best pen pustame hapu isalong ke pho akar bi atum pen lapena ladang itum chatim pise ke pho abang phi atum pen pustame ladang itum dak pen adet budi pom pen si itum hadak hiruni thiri long pustame hadak ilong bet jok dam road lo lalo kasi kurpo ang bong pasame haladang pajek lo kasi ladang kurpo ang bong pemasi akur tunjang rijang hanjang ronjang kasi kami haladang isi bahak boleh lo lasi hadang nang itu an pasame ladang nang cingrum pinya ni kibang an pasame hadang pasame itu bati mate itu sakhi pasame itu puna haladang itu kadu babe ka akhir tumi pinya pakai jen tumi lo kasi ning hontuk pik ni dining ji un elo la an nama gede pilang ni kum hala suhut bit haram ang kon sini kum tika hala suami kami ni tum usumar pan usame di da usumar hala suda bangke ing berlang pensu usame hala ta ing khat ing kecek mate goson na ano cheni di anta chu hodai dun pok nang poma ni kat un elo ana hala suarni bangke ni di la ano ke pute ni kat un elo nang tung kat non wa themani li phi bangke hile amu lok si theng pia rong along lok si ki ape ke phulo ni di ta la an lo mane ke phudun ke la si bit haram pen tam si di tum relief camp usame hada jeri kendeng arada tum usame nakang hompen hada relief camp nang bilo kasi adua be karbi anglong arada tum an usame ni tum han cipaduk pen cipalak pen cirung cerek pen usame ni tum han hada ke chopen ke danglok api ari ang tum same hala suhuran eng kan usame ni tum han nang thik bilo la pen donang lo pen khirunia long pu apera anak tikat tum an usame khirunia long usame relief camp hala swarni bilo kasi hala swarni usame hala dakta la sonlo ane cipiduk cipelak pen rata tum si hadang ni tum han relief camp lang hang lo lalu lasi ilitum an susi pini hala nilitum dak charging prisek ke puna so ada ya por bangke ilitum usame an susi la son ni ke ilitum punang nelo tapi ana bangke ilitum jakong itum nok be pensi ilitum alang ilitum han same pina po thama ilitum han se none phang ke bang ji ana bang alang tum sinang rai kompo mati ilitum han se jakong horang nang pidun po ilitum makhaya phan mati ilitum ka biara ra phan kasi nili hinkan usame ang am elo kasi lapo ancon ya ho ani kan karbia sudak
ada within a ring within the make it nang all of that di ka chike mo di mak si da ke aning kanwang katalom company katalom bloch di mo kon lo ta pen dak ka do ke wang la hu no ke ti ulu kalang lo daga hol ki lo jan lo stap ang ta within a di pen ke dak hala ka chike mo di memorial park ko sa tim ke lo hala di ebede man det pen aman no na pije te bom no pura thu atau gue kata apa prang prang ke muli tum tong parpe hala puchar sim betala dak nang ke bar no mut tinang hal gue hema muni da tum an da ka ke muya panta ha arong da si dak ke wan wat nang jing pom rit to si non ke ame thang ma si wang lo da pen dak atiri company ta ing tang rak lo ni sen lo ke klem pen nona bangke atim bangke me pi khanyang lo da esona bangke elam ke than nai si nei ya kache song pen ke ya muni da pang ke ther ke hap pen le command pen ke lo ke jata chunche monon thike hala hui o bupsi muni tungke rat chari pen si jana kam da kapichu ye pang ke bori nei apeng so rat chari ye pang ko si hala hui ke claim be tumbang da non ke le command ke le hui pang ke che o etsi in sam hin pen si rat tum pen kache don pen chengwai chengsai pen si ai da kapichu ye pang se dak mo ke sen lo pen kar biang long ta reng dong reng ni pen si muni tum da ke ching tu long ko si